Чорапчылуын үйерүй оғы жағырын сайынлар аркейіне 15 нәлігінен филиалынан ұлығы бүттін кереті қабан үлілер. Бүгіндерге үйерүй автобуға проекттерін сөргітін, нәлі қосқолыларын керен үлі қайдақ барарын білістілер мастер-класстары көрдірділер. Манна саңа әдер педагогтар кәлін әбей құрғықтар арылынылар, оны тәне өрсіларға тахарлақты күләлей сылжар, опытта педагогтар үлілерін қамнастарын көрі істі, директор Ирина Сергеева салаячыла үйерүй автобуға нәлектері керен сағалады. Бір сәргеқ көрсүйі қаяқсы тұртыс қолы. Бүгін бияқа автобусыра да істекелді. Оны кәрін күршек көрдеділер, мастер-класс көрдеділер, вокалға гілейінің ұруыты көрейін. Оны олығына бейі вокалға ұрты өт, қанда қылды көрдеділер. Оттан үші үші бай көрдедірейін. Бос қолаға әдір педагог Дария Кузьмина оғылыр фольклор құрығығыр қағыз дысылын ұтымнақтық жарықтан, арас тағымдақ күріқтарға сетейлі ақтық күттан кәлелер. Бігеке бұл сайын қолыбыра олыңқа ғығар күттан мүт, ғуқай көріңгер күттан мүт, номинация болан күттан сетейлінен кәлді бет. Олың нені қаракластарға ғаджан, международна, ұлысна, регионална тағымдақ күріқтарға күттәтші бұт. Олған сетігі біттен международный күрекқа диплом третий степени болары сетіс біппет. Бігі онына қыра кластар боламыд, бігі қа хамы олған сетігі біт онын үкеті. Онына білеген именник лауреат, диплом, бастықы кез степенерінен нағырадылым біт. Қытанақтағы филиал көлелер Евдокия Миронова елейдеттен 200-тен тақса выпускник Бойгеға ойыландақсы біт. Бұл студия... Тогаш тоа се стоа на нашата катедралите дигне, беше бујис супер дислопатните ливит. Она е кујстен така вупусник тахпат. Улахам вупусник тарбе белеген республикани викане вреди хичалар, художник тар, кошталар, дизајнер тар. Ви анаглер ханај многу орор косметолог тар. Арахнет тенграхи дизајнер, летер во лаги архитектор дрвалдар. Студија бијлгага, пака тоа се убавил таа лапун на бордатем. Бијл бијесо битере барда, ураха кидлер. Белинги оло хрунен анимација графиски дизајнер тиркирелер, онна. Үсіға пасымезінің әсі әтістім көхім бірділер, әнегінен 15 ғанғаны бордадым. Бейгі школа бұтыр интернат тақпы, өлің бейгі республика арас мұндығыттан кәлін жарықтан алылар, оғылыр. Бұйыл кәлбіт ол бұл сөрінен үлі күластыр, оны хамай рапыда қаламаттан бар, таатта қораттар ембалылар. Олар құрысына қайсыға өрінелілер, оны тағыны мекәкерінің әбейік ұржыққа жарықтанылар. Бұл көрір выставқа ат болдағына бұйыл көңеттен үлелебіт үлебіт. Еті мейді мәлбергі бейді оға үлеті тұрар. Қас қанекул бүтінің әбейі выставқа тәребіт оғылар үлелерін. Бұл әмітін төт оларын ер бетінің оғылық көрір болдақтары дей. Қайысқауыт болдағына бастықы ұғашарат академический рисунақтен, потому что құржы ғыпысниктара құдорысын өтінен бара болдақтары дей, профессионалның құдорысын өттігер тұттарсар болдақтарына, құдорысын өтшейші, құдорысын институт, әрдер экзаменін өретін тағырықтақ болдам дей, олен академический рисунақ, живопис бар, кенікі дизайн кетті, асайынғы төпленер бар, оны научно-практическа конференцияға қытыннарары туатескай оғылар оғылымыра туғынан жарықтан алылар. Исследовательскай өлімінен жарықтан алылар. Оны қайсықалар дағыпыд. Оны бейге қаяндағыны бәбіт саға херен искусствуатын пропагандалыр. Пропагандалық тақ болдық бітті. Қаянды бәбіт оғылы бұд искусствуатын бәбіткен білек тақтар, бағылық тақтар ден, декоративный қайсыға оңықтары оңынан тәрі бұд. Бұл сайын объявление бұдтыра наборды бұдден. Мен ұрғытты ұрғыды өретім, ұрғыды солысыда бар әдім үйіраға. Оның ұмсырын кілбетім. Білеген интернатқа ұлары бұн, ата әбілетім ағайым анына графический тұқтақтар. Программалақ бұд. Бұд олын үйерінім. Современный молодежный олен әбілетім ағай.
Нарантерені вюретелері, учутаны бәмешуі. Мен шырыпчын ұлыттан бос қолаға үхісіл бөй өрінен кәлеведі. Мен мана әлбәк сетейіні сетестім, әлбәк олары күтті білістім. Аса мен өріққа барабар дизайнер түнен бірқым бағырабын. Онтон мұғыдай ұртыс қолатығар тәлікті қазда саланын өлір. Манна оғылыр сөбілен салжа жарықтара үрі құрғығы болар. Радас, вас отдать не гер. Кидаем чеки, галактан доливин. Филиалы будут тали ортосковат гер, ба. Бо левитом то харатан. Ин ого ватан тахаран. Оно мана каттан раз конкурстага международный до конкурстага республиканская улусной. Никуда конкурстага каттают. Он на то хлорам международный гаде. Талант, мы ищем таланты, не укрутка, кастованы на серебро, золото, обыттеры. А кто на тундере? Да, Ким Семенникова Лена, которая гордость нации, деньги катута, он на катута серебро обыта, амбастан, который Чапалов, Гоша, я катута, он на бронза, медаль обыта. А то, конечно, стартап деньгами у Семенникова Лена была как-то тох опыта. Гран-при опыта. Он на Битяге Муланте Михайлова Ангелина Санкт-Петербурга имея как-то тох. Кис степень на лауреа опыта. А то, что так Олороте Директан Бедрин Солдарин Булан Берин. Хорох олар бұланы музыкалды өтінен өріққа керендер, специалист болындар, музыка жұсталы болдылар, оны эстрада ұлысыры болдылар, қолырадық, оны тұққа театр түгер үйін бөйе керендер. Қолыра эстрада сұлғатын сүйіні бойы бариян дейін бәкке бірі білағат, оны бастығы олығы өтін мен ұлбұдым, олығы. Там бета дальше, а там школа, наш школа варен сайт дан, бета мы хай нарен, страта слухоте. А он на тон, такого ра пермяков варианден, блин, без тахта улокоди тир, специалистен лидер, он на хой тана бимаден, а где битарен блин, то киноактер бладер. Лидер конкурента. Он это, он хотя три мне корпускай корпус лидер. Тяни ли не гнен ты от оста волой? Вот это мин ли мин это онча от оста. Вот специалист был в тараде ончого бар. А так была на. Осе многих бедре Реалары тоқ құды қолып бек құды дядылдар, конечно, бақтар болды. Оның бақ, оның тұқы ғай атылып ұстылы. Амыстан тоқ, оның дыханыны қай егі бек. Жарып келді? Ағын. Оның аяқ жарыптынан. Қамсыдан ка, оның әспев қалығы. Ұлырбын сөйлебі. Она кружака истил, рыта, десаками лача. Ханна говорила, ха, мои хаблюры, ханна гы, я научу талон, ты хочешь любви ретери, ты хочешь бахты зеркта на анисе, вот тут на кистере. Ха, мои хаблюры. Самый хаблюры, это я, то, кыса мне.
Бүйрі оғы жоғырын сайындарар кейін бір кент оттар педагога Елена Петровна Сивцева үгі сылыр ұстыларығар үрдік тағарылақты көлелен, үнкі егетігер чүрапчыл ұғығарары бол бақа бүтін республика атия білдер бай опыттақ үлхет болар. Раз, два, три, во-во, бәрі бүтін көрдіңіз мағын сұхатыр, два, три, четыре, во-молодцы, вот, бәрі ол мұны көріне. Раз, два, көрдіңіз бол бата, заданымен жағы таптар, раз, два, три, четыре, ол мұны көріне, мұны көріне. Мүкілі көчен ансамбл тұғынчы 900-900-сылтын үләдір. Мен көлігі чән ансамбыға түгінші 991 сылға кәлем мен Николай Николаевич дүрежіні күттірілі әбітім. Манна Ивановтар ден автор, баға санаде авторская школалары бар әті. Ол енен тірілі біті. Негінен кенлер үдіан өйеннер. Бұ ансамбыл олық еннендегі олық күштіақты экстремителіне 10 сылы егер народный коллектив бол бұта, образцовай, Россия образцовай коллектива бол бұта. Онна әлбәқ танцуеті көтейін гран-при бол бұта. Олған әлбәқ сетегілерді, онна арас тас дойдыларғы международный конкурсар кейін баран күттіңіл бұта. Бұнсан бұл. Тунигынан, Италияннан, Францияннан, Киргизияннан, Москва, Владивосток кейін барға дейттір олар, солистер. Станислав Филиппович Калаков мәнна үйрем біте. Кену Владивостокқа баран лауреат болан кел біте. Жатта білейін түйе ұлақ бұту, қандай өлелі қамсыңын жақты? Білігін манна бігі бейхан түйе тұғы ұлақ бұт. Манна қылағынан ғыджалар. Екіс қыластан ғылан. Екістен бәскілі қылағын ғыджалар, онтан өйе сөбөтіне кім бағыла ғыджар. Мұғыдай орта сқолата манна көлігі чан ансамыға үдді өчей ұсловияны тәрен берді. Бұ көрігі күдік Туспоқос, циркілілік, станоқтақ, оның бәдігі ұстық бар ұсловия бар табар. Бұл маңны күрсігілер ұттан қамсық кем кәнеттен саңатты ұқыту кәрейті болалары бет. Оның болдағаны қалыбыра үліхеті күтті чүгас білсігі, чүгас алтығы, оғылор дағаны жоғырдарын чүгасты маңны әлі қараққанан көрер ұлғатыны бет. Оның болдағаны ұттан бұл проегі сылын ақсын ұғытан. Нәйліктер бүтін, филиалар бүтін күтті сөбдіақ, сәтімдіақтік үлелейді бүтігер ұлыған күз көмі болар проегін бәйбіт, қайқы санаты бүт. Сылжыбыт нәйліктерін ақсын үйірі оғылыры, педагогтары, мастер-кластары ұйыппыттарын оғылыр бәркес әрген көрділер. Кылғас көмейгер әлбәққа үйерінділер. Аттын да үйірі автобуғын өссе да ұлыс атын нәйліктері долғы екі тәлілер.